Braint mawr I fi bod yma yw cyflwyno ein siaradydd cyntaf. Mae Meg Elis yn awdur a chyfieithydd ac yn byw ar y Waun Fawr yn Arfon. Mae'n awdur nofelau a storiau byrion ac yn cyfrannu adolygiadau yn gyson I wahanol gyfnodolion Cymreig a Chymraeg. Mae'n aelod o'r Eglwys yng Nghymru ac wedi gwasanaethu fel nifer ohonom ar gymisiwn liturgaidd yr Eglwys yng Nghymru tua'r 70au a'r 90au yn y ganrif ddiwethaf. Heddi bydd Meg yn trafod teulu anghofiedig, meddir, W.G. Rees Casgob, teulu'r Tonn, Llanymddyfri. Dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at glywed I haraith I a'i siarad a thrafod ar y teulu arbennig hwn. Felly, croeso mawr, Meg Elis. Diolch I chi. Wel, teulu enwog y Tonn, meddwl fy mam, y Dr. Meg Elis, yn ei phenod ar W.G. Rees, Casgob. Ac yma ar y dechrau, mae rai mi dal I teyrnged I mam, a dweud mae'r ei gwaith hi ar yr hen bersoniad Llengar, dwi'n dibynnu'n drwm am ddeunydd hyn o sgwrs. Ond teulu enwog, treigl amser mae'n debyg, sy'n cyfri am y ffaith fod yr enwogrwydd hwnnw wedi pylu erbyn hyn. Ond mi roedd yna reswm dros yr enwogrwydd y teulu, a mae yna reswm I ddal I goffau cyfraniad y teulu, ddim yn unig I lenyddiaeth Cymru, ond I hanes yr eglwys, a hanes y Gymraeg yn yr eglwys, yn niwedd y 19fed ganrif a dechrau'r 40edd ganrif ar 15. Roedd teulu'r Tonn yn deiliad dipyn o fodd gynnyn nhw, ac yn falch o'i tras. Oeddan nhw'n olrhain I hacha nôl I Frychan Brycheiniog ac I arglwyddi Llanymddyfri. A'i cartra nhw, y Tonn, ger Llanymddyfri, yn stad gohelaeth. Yn anffodus mae'r cartrau hun di hen ddiflannu, ond mae'r enw'n parhau a hynny yn prifddinas ni, yng nghasgliad Tonn, yn llyfrgell Rydd Caerdydd fel oedd hi, casgliad enfawr o lawysgrifa dar y llyfrgell I brynu, a sy'n dal yn gloddfa ac yn drysorfa wir I haneswyr erbyn heddiw. Ydy hi'n ormod gobeithio falla, bydd na eto sylw i'r teulu Rees a'i cyfraniad nhw I barhad y Gymraeg, yn enwedig leni pan mae Steddfod yr Urdd yn dŵad I Llanymddyfri. Efo un o deulu'r Reesiaid, sef W.G. Rees, y byddai'n delio'n benna heddiw. Ond gobeithio, newch I faddau mi am ryw neidio mlaen mewn amser am dipyn bach, a neidio cenhedlaeth hefyd, I ymdrin yn gyntaf, efo dau o neiaint W.G. Rees, y brodyr Rees a William Rees. Mae yna gyfeiriad I bod yn y gyfres Gofal yn Gwinllan ma'n barod at Rees, achos bod Athro Cymraeg cyntaf Coleg Llambed. Oedd o'n fab I Sara, chwaer ienga W.G. Rees, a'i gŵr David Rees, a mi anwyd o yn 1814. Fe oedd o yn ysgol ramadeg Llambed pan oedd Eliezer Williams yn brif athro no. Dyn oedd hwnnw oedd yn credu mewn rhoi sylfaen dda o addysg i'r hogia. Ac oedd Rees wrth I fod yno. Ond pan bu farw Eliezer yn ddisymwth yn Ionawr 1820, mi adawyd yr ysgol yng ngofal athro cynorthwyol, aneffeithiol, a mi ddaru Rees ddiflasu. Mi ath I dad efo I Gasgob at I Ewyrth, gan obeithio y medraf o fanteisio ar lyfrgell glasurol W.G. Rees yno. Mi ddudodd Rees iddo ddysgu mwy efo I Ewyrth nag yn yr un ysgol y buon I hi. Mi gamolodd W.G. Rees am ymroi I waith with commendable diligence. A pan ddaru o adael Casgob mi ddwedodd, it was a pleasing employment to prepare him for his launch into the wide waters. Yng Ngholeg Iesu, Rhydychen mi raddiodd o, a'i diwtor o oedd Llywelyn, sef pennaeth Coleg Llambed yn ddiweddarach. A mi nath Rees gymaint o argraff arno fo, fel y cynigiodd swydd iddo fo, yng Ngholeg Dewi Sant, fel tiwtor y clasuron ac athro Cymraeg.
Unwaith eto, mi aeth Rees i Casgob, y tro hwn i loewi Gymraeg, ac i ymgyfarwyddo â hen ynyddiaeth Cymraeg. A mi aeth ar staff y coleg cyn iddo gael ei urddo'n ddiacon. Ym mis Awst 1828, mi urddwyd o'n offeiriad yn Llanbed, ac yn fuan wedi iddo ddechrau i yrfan y coleg, mi gafodd o'i benodi yn arholwr yr offeiriaid oedd yn cael ei penodi i eglwysu Cymraeg. Yn bwysig iawn, roedd o hefyd yn sgwennu ac oedd o'n olygydd. Mi olygodd o ran fechan o Ganwyll y Cymru, Vicar Pritchard, da ni wedi clywed sôn am hynny eto yn y gyfres yma. A roedd o am sgwennu gramateg Cymraeg a chyfrol ar hanes Cymru, hanes cynnar Cymru. Ond mi fuodd o farw trwy ddamwain. Ym 1839 mi syrthiodd ar ei geffyl ar ei ffordd nôl o Casgob, cyn medru cyflawni fwriad. O wedyn am William Rees, dilyn gyrfa i ewyrth David Rice Rees nath hwnnw fel argraffydd, ac i ddechrau oedden nhw'n cael ei nabod fel D.R. and W. Rees, Printers and Publishers. Yn dilyn ymddeoliad i ewyrth ym 1835, William gymerodd drosodd y gwaith yn gyfan gwbl, a mae o'n nodedig yn hanes Cymru fel argraffydd y cylchgrona yr Efengylydd a'r Hael, dan olygyddiaeth Brutus, mwyn amddiffyn yr eglwys rhag ymosodiadau'r ymneilltuwyr. Rwan, mi fysa adrodd hanes llawn ymwneud William Rees a'r Hael a'i olygydd tanbaid Brutus yn mwy na chymryd holl amser y sgwrs yma. Ond mae'n deg nodi rhan allweddol William Rees a'i ddaliadau Efengylaidd a cheidwadol cry yn natblygiad y wasg a llenyddiaeth Gymraeg, ac yn bwysicaf oll falla yn ffurfio y Welsh Manuscript Society, a mi fydd hynny yn cael ei drin yn yr ymdriniaeth efo W.J. Rees. A dyma ni'n mynd yn ôl mewn amser rwan at yr ewyth, at W.J. Rees, a gweld sut y gyfrannodd y gŵr rhyfeddol yma. Mi gyfrannodd o hefyd at y diddordeb yn hen lenyddiaeth y Cymru, sut roedd o'n ffigwr blaenllaw yn y Steddfodau taleithiol, yn sicr o flaen ei oes yn siarad yn ddiflewyn ar dafod yn erbyn Saesnigrwydd rhai Cymru, a'r eglwys hefyd, a thrwy hyn oll oedd o'n berson gwlad cydwybodol a gweithgar. Mi anwyd William Jenkins Rees yn Llanymddyfri yn 1772. Mi raddiodd o Galeg Wadam ym Rhydychen a urddo'n ddiacon yn swydd Henffordd yn 1796. Wedi 4 blynedd fel curad mewn plwyddi yn swydd Henffordd, mi gafodd o'i ddyrchafu yn rheithor Casgob yn Sir Faesyfed yn 1816, a fanno buodd o weddill ei oes. Roedd W.J. Rees yn barod wedi cyhoeddi llyfrynau a phregethau, a ddaeth hyn ddim i ben wedi iddo symud i Casgob. Ym mis Gorffennaf 1815, mi brygethodd yng ngwasanaeth yr SPCK ac undeb yr eglwys neu'r Church Union yn eglwys St. Pedr Caerfyrddin, a mi gyhoeddwyd y bregath y flwyddyn ganlynol. Mae'r Gymdeithas Eglwys Unedig neu'r Church Union yn ganolog i hanes y personiad Llengar. Dyma'r gymdeithas a sefydlwyd gan yr esgob Thomas Burgess yn fuan wedi iddo ddŵad i'r esgobaeth. Rwan, nid undeb eglwysig yn ystyr fodern, mae hyn o gwbl, cael holl aelodau eglwys Loegr i uno efo'i gilydd yn erbyn pabyddiaeth ac angydffurfiaeth yn arbennig yn yr esgobaeth oedd yn nod. I sicrhau eglwys gre, roedd Burgess am hyrwyddo ysgolion dyddiol ac ysgolion sul, creu llyfrgell ar gyfer clerigwyr, rhannu beibla, llyfrau gweddi a traethoda, tracts felly, a cheisio helpu curatia tlawd. Yn y pen draw, i obaith o oedd medru codi coleg i roi addysg i ddarpar offeiriad. Mae rhaid bod Thomas Burgess wedi rhagweld
Ymedra dyn egniol fel WJ Rees fod o gymorth i ddwyn yr amcanion yma i gyd i ben. A dyma un rheswm pam y gwahoddodd o i bregethu ger bron y gymdeithas. Rheswm arall oedd bod wedi gweld cystal graen ar y cyfarfodydd clerigol yn neoniaeth Meilianydd, lle roedd WJ Rees yn ddeon gwlad. Cyfarfodydd oedd rhain, lle byddai'r un aelod yn pregethu ar destun arbennig, a wedyn roedd yn ofynnol i'r gwrandawyr sgwennu sylwada perthnasol. Mi benodwyd WJ Rees yn ddeon gwlad Meilianydd Is-Eithon yn 1812, ac yng nghwrs i ddyletswyddo, mi fuodd o'n gohebu a deon gwlad Meilianydd Uwch-Eithon, John Jenkins, sy'n fwy adnabyddus fel Ifor Ceri. A pan ddar i'r ddau gyfarfod, dyma gychwyn cyfeillgarwch hynod ffrwythlon ac arwyddocaol. I will thank you to inform me in what the duty of a rural dean consists relating to the fabric of the churches, medda WJ Rees mewn llythyr ato fo, ar ôl ymweliad croesawgar a Ceri. Yn gymysg efo materion fel ysgol elusennol Ceri a'r parish fences, mi fyddan nhw'n cael cyfle i gymdeithasu. A mi deimla WJ Rees iddo fo fod in the company of no everyday characters. I have to thank you for introducing me to the Welsh bard, and should you anywhere meet him, please to signify my respect for him. Mae o'n cyfeirio hefyd at our next clerical eisteddfod at Ceri, whenever it may take place, a hynny mor gynnar a 1813. Rwan mae hyn yn dangos bod y cynulliadau clerigol yn hyf o'r Ceri yn cwarfod yn rheolaidd ymhell cyn bo sôn am yr Cambrian Societies na'r eisteddfodau teithiol. Roedd hi'n arferiad gen WJ Rees fynd i Lundan ym mis Mai bob blwyddyn. Dyma'i gyfle fo i weld y siopa llyfrau, oherwydd roedd o'n ddarllenwr ac yn gasglwr llyfrau mawr. Byddaf yn derbyn cataloga a'i astudio nhw'n fanwl cyn mynd. Ac yn Llundan, bu symudiad o bwys mawr yn ei fywyd, sef Cymdeithas y Cymrodorion. Rwan, roedd Cymdeithas y Cymrodorion wedi peidio bod yn 1787, ond roedd yna rai yn dal i hiraethu amdani. Wedi cael Eisteddfod lwyddiannus yng Nghaerfyrddin, a golwg am un arall ym Mhywys yn 1820, ac un ar y Gorwel yng Ngwynedd, roedd Ifor Ceri yn teimlo ddigon hyderus i geisio cael pethau symud a Llundan. Roedd o'n barod yn gohebu efo John Parry, bardd alaw, ac yn un o'i lythyrau, mae fo'n holi fo am y posibilrwydd o gael Cymdeithas Gymraeg, y Cambrian felly, yn Llundan, yn y dyfodol agos. Awgrymodd iddo fo mae'r ffordd oraf fydda ail godi'r Cymrodorion, gan y galla honno weithredu fel cymdeithas ganolog, well na trio sefydlu yn hollol newydd i'r pwrpas. Cydiodd bardd alaw yn syniad, a mi sgwennodd at William Owen Pugh i gael ei farn o. A hwnnw hefyd yn croesawu'r bwriad. A mi awgrymodd i rywun ymgynghori a the noblemen and leading gentlemen of Wales. Wrth hyn, be oedd o'n feddwl oedd yr aelodau seneddol a'r boneddigion o ddathau yn Llundan ac yng Nghymru. Tan nhw yn galw'r cyfarfod, bysan nhw sicr o gael cynulliad teilw. Mi yrodd bardd alaw gopi o'r llythyr yma at Ifor Ceri, ac ychwanegu iddo fo bod wedi gofyn i Pugh bod yn ysgrifennydd dros dro i'r math yma o gynulliad. Mi wyddaf o fod Sir Watkin a'i frawd Charles Williams Wyn, aelod seneddol, yn hollol barod i cymorth, a bydda'r aelodau'r gwyneddigion hefyd yn debyg o ymuno. Yr hyn oedd yn angenrheidiol oedd cael some active gentleman, a member of either of the societies in the Principality, to start the thing. Gwyddai Ifor Ceri am yr union active gentleman. Wrth i WJ Rees gychwyn am Lundan ym mis Mai 1820, roedd o'n cario papur ac arddyn o orchfynion Ifor Ceri.
Heblaw am y gorchwilion ynglyn ag Eisteddfod Wrecsam y flwyddyn honno, fatha ymweld â bardd alaw pa bardd y brenin, a galw efo'r gof arian i drefnu pa fath o fedala fydda'n cael i rhoi ym mobrwyon, roedd o hefyd i fod i weld Sir Watkin Williams-Wyn. Mi sgwennodd Gwalltedd Milchain at Sir Watkin y mynegu bwriad W.J. Rees i alw arno fo. Prepared him oedd ymadrodd i fo'r Ceri, fel sa W.J. Rees yn rhyw anghenfil i ofni. Ond mi ofynnodd Gwalltedd Milchain i Sir Watkin feddwl o ddifri am ailgodi Cymdeithas y Cymrodorion, a dweud na W.J. Rees oedd yr union ddyn fedra wneud hynny a rhoi pob cymorth i Sir Watkin. Mi wela i fo'r Ceri fanteision eraill i gael y Cymrodorion yn un o'r cymdeithasau Cymraeg, achos gynnyn nhw oedd y llyfrgell yn yr ysgol Gymraeg, a mi fedra hon fod yn gartra i'r llawysgrifa a'r llyfrau oedden nhw'n bwriadu casglu. A dyna'r pwnc oedd y W.J. Rees i fod i godi efo Sir Watkin. O ganlyniad i ymdrechion W.J. Rees, mi ddaru Cymdeithas y Gymrodorion i cael ei ailgodi mewn cwarfod yn y Freemasons Tavern ar y 4 ar 20 o Fehefin 1820. Mi ychwanegwyd yr enw The Metropolitan Cambrian Institution at yr enw, mwyn arddel y berthynas efo'r cymdeithasau taleithiol. Amcanion tebyg i roi gymdeithas yng Nghymru oedd gynnyn nhw, sef Meithrin Iaith a Llenyddiaeth Cymru, a gwneud pob dim yn ei gallu i gasglu a chyhoeddi llawysgrifa Cymraeg. Yn ystod i arhosiad yn Llundain, mi roddodd W.J. Rees lot o'i amser i ddilyn y cyfarwyddiadau gafodd o gyn ifo'r Ceri. Yn gyntaf, roedd am i W.J. Rees i gael gan Sir Watkin benodi dyddiad Eisteddfod yn Wrecsam, gan ofalu peidio a chyd-daro ar frawdlys na'r field sports, chwedolynta. Pan fydda fo'n ymweld â'r gof arian, roedd efo'n ofynnol iddo fo sgwennu lawr yn union be oedd ddim ddangos ar bob medal. Mi fedra fo ymgynghori efo'r cyfeillion yn Llundain a hynny. Rwan, o ddarllen y llythyrau, dych chi'n cael yr argraff allan ar ryw wrffyslyd a gorfanwl oedd ifo'r Ceri. Ond oherwydd i ofal o dros y manylion, dyna sydd i ddiolch am bod pethau di rhedag mor esmwyth yn Wrecsam. Ac wrth gwrs, roedd o a W.J. Rees yn gweithio mewn cytgord hapus iawn roedden nhw'n gyfeillion. Sir Watkin ei hun, mae'n debyg, gafodd y weledigaeth o gynnal Eisteddfod ar y 30 a'r 40 o Fedi, gan bod sioe amesyddol Wednesday i'w chynnal yn union wedyn. A dim rhyfedd i'r North Wales Gazette adrodd yn gynffonsllyd braidd, the principal nobility and gentry of the principality and of the surrounding counties were assembled together, and the town wore the aspect of holiday splendour. Rwan, mi fedrwn ni fod yn feirniadol heddiw wrth allan sylwadau fel yna. Ond ar y bobl fan heddig yma ydy bynna'r pwyllgor lleol bryd hynny. Dyna'r unig rai oedd ag arian dros ben i wario. A oedd yna draddodiad hir wrth gwrs o noddi beirdd a llenorion yn eu teuluodd nhw. Rhedag y byr dena oedd ffrwd y traddodiad mewn amball deulu, mae hynny'n ddigon gwir, a'r rhai eraill yn yn estroniad pur. Ond oedd na ddim arall amdani os oedd Eisteddfod i enyn cefnogaeth a pharch. Un o hoff eiriau W.J. Rees oedd respectable, ac oni heidda'r mudiad yr ansoddar hwnnw ofer ceisio cefnogaeth pobl urddasol yr eglwys. Llythyrwr dygyn oedd W.J. Rees. Ar Ebrill y 4 1821, mi ddudodd wrth i fo'r Ceri, I have not been a little engaged in Cambrian matters since I was at Kerry, having written 12 long letters the first week and 10 on my return from Herefordshire. Yr Eisteddfod nesaf i'w sefydlu oedd un yn Halaeth Gwent. Mi ddychwelodd W.J. Rees yn llyddedig o Eisteddfod Caernarfon, a ddo'n teimlo'r baich o sgwennu llythyrau eisteddfodol yn drwm. At hynny, sŵn digalon oedd yn llythyrau Thomas Beinon ac Esgob Tyddewi.
Ond mi gafon nhw'n mwynhad o hysbysu fod Sir Charles Morgan yn unol â'i addewid wedi gweld nifer o foneddigion o gwmpas Aberhonddu a bod nhw gyd yn bleidiol i gynnal eisteddfod yno. Mi sgwennodd W.J. Rees at yr archdiacon Davies, vicar Aberhonddu, i ofyn ddefalw cwarfod o gefnogwyr i bennu dyddiad cyhoeddus a rhoi patrwm o hysbyseb yn yr papur lleol. A mi gytunodd Thomas Burgess a Thomas Beynon ar Aberhonddu, gan nad oedd Caerdydd nag Abergavenni'n barod i weithredu. Rwan yn y cyfarfod, mi ddarllenodd W.J. Rees negas o wrth Gymdeithas Talaith Powys yn dymuno'n dda i bobl Aberhonddu. A wedyn, mi draffododd araith sylweddol y bu'n ei pharatoi yn ofalus. Mi ddechreuodd trwy ddatgan be oedd pwrpas galw'r cwarfod, gan amlinellu prif amcanion y Cymdeithasau Cambrian. Mi atgoffodd i wrandawyr am ymdrechion i cyn-data i noddi llenyddiaeth mewn gwlad mor fach a Chymru, a'i dyletswydd chwytha i'w efelychu a gwneud yr un peth. Tua 19 canrif cyn hyn, siaradau pobl ar gyfandir Ewrop iaith o'r un bras a'r Gymraeg. Eithir diflannodd honno o bob man ag eithrio am Gymru, Werddon, yr Alban a Llydaw. Eto, gwrthsafodd y Gymraeg o'r esgyniad y Sacsoniaid, y Daniaid a'r Normaniaid. Yna, mi restrodd awduron cynnar Cymru, Gildas, Tysilio, Nenniws, ac ymlaen trwy Aneirin, Taliesin, Meilir, Gwalchmai, Cyndelw a Hywel Dda, roedd gyfreithiau i'r Cymru. Collwyd llawer o llenyddiaeth gynnar a chanoloesol, ond rhag i hynny ddigwydd eto, roedd hi'n bwysig casglu a diogelu llawysgrifa, a dyna un arall o amcanion clodwyw y Gymdeithas. Ond roedd llawer eto i'w gyflawni. Cynigia steddfod wobra am draethoda yn yr iaith Saesneg, gan roi cyfle i awduron. A dull arall oedd tanysgrifio tuag at gyhoeddi llyfrau a rhoi cyfestrwydd i gyfrolau arbennig. Mi drodd W.J. Rees wedyn at y rhai oedd yn gwrthwynebu dysgu'r Gymraeg, a deliodd efo'i dadleuon nhw. Iaith ar dranc a'r Saesneg ar gynnydd, rhwystro'r cynnydd o wneud Cymdeithasau Cymraeg a llesteirio dysgu Saesneg. Un iaith oedd yn briodol i bobl dan yr un llywodraeth. Ond mi wnaed yr honiadau am dranc y Gymraeg o gyfnod clawdd offa ymlaen, ac eto roedd hi yma o hyd. Mi rybuddiodd i wrandawyr fod newid iaith gwasanaethau eglwysi mwyn ychydig o Saeson yn gyrru'r werin bobl i'r capeli, lle cael nhw addoli yn iaith eu hunan, a'r methodistiaid oedd yn elwa, a am na ddysga'r Saeson hyn Gymraeg. Dadl arall dros ddileu'r Gymraeg oedd bod y llysodd barn yn gwbl Saesneg, ac eto dadl dros i'r barnwyr a'r twrneoedd dysgu Cymraeg oedd hyn, pwysleisiodd mor fanteisiol i bawb mewn uchel swydd oedd gwybodaeth o'r iaith yn glerigwyr, meddygon, masnachwyr a thirfeddianwyr. Pa faint mwy o gefnogaeth yma'r iaith Saesneg i hangen yng Nghymru, gofynnodd. Eisoes mae'n orfodol ym mhob sefydliad addysgol, trwy Saesneg mae'n ei ffafr a safleodd uchel mewn byd ag eglwys. Ac eto gyd, mi ddeil y Gymraeg yn fyw am genedlaethau ddod, a mi honnodd hynny'n hyderus. Nid gwaith y Cymdeithasau Cymraeg oedd llesteirio dysgu Saesneg, ond hyrwyddo'r iaith Gymraeg, ymysg y boneddigion oedd yn byw yn Nghymru. Yna mi eglurodd i ddillo weithredu, a gofyn pam na ddyla'r rhan ddwyreiniol yma o Gymru, rhwng Morgannwg a Maes Yfed, y gwlad o farddoniaeth a gwlad oedd yn enwog am ei nawdd i feir, pam na fysa hisa medru sefydlu Cymdeithasau Cymraeg. Mi gymolodd yr eisteddfodau mawreddog diweddar, a gweld cystal llwyddiant i'r un ar fi'n cael ei sefydlu yn Aberhonddu. Mi ddeudodd W.J. Rees i'r araith gael gwrandawiad astyd a derbyn cymeradwyaeth. Roedd Anina, dros 2 ganrif yn ddiweddarach, yn gorfod gwrth-ddeud bron yr union un ddadleuon,
mi welwn ni pa mor nerthol a beiddgar oedd sylwada'r person gwlad yma. Mi feiddiodd o sefyll o flaen cynulleidfa o wirbonheddig oedd eisoes wedi colli Cymraeg, neu'n prysuro'r ffordd i'w plant wneud hynny drwy addysgu nhw'n Lloegr. Ac oedden nhw'n edrych i lawr ar y werin Gymraeg fel y lower orders a'r Gymraeg fel iaith addas i'w safle nhw mewn cymdeithas. Ond dyma'r gwron yma yn argymell iddyn nhw gyd dysgu Cymraeg. Mi ddangosodd iddyn nhw mor uchel o ddithrasu a mor gyfoethog o ddillenyddiaeth hi. Syniad newydd sbon i'r bobl yma, ac yn wir i'r mwyafrif yn yr oes honno, oedd edrych ar y Gymraeg fel rhywbeth i ymfalchio ni, iaith i fod yn falch ohoni ac i'w chefnogi. Dim ond gŵr oedd yn caru wlad a diwylliant yn angerddol, fysa'n ddigon dewr i annerch cynulleidfa felyn yn Aberhonddu ym 1821, efo'r sylwadau uchod a chael ei gymeradwyo a wneud. Rwan gartra unwaith eto yn Hywelwch Casgob, mi gafodd o hamdden i ystyried y rhwydwaith Eisteddfoda. Oedd y cyfeillion yn Nghaerfyrddin yn sylweddoli bod nhw'n gynnal Eisteddfod yn 1823. Sut oedd bethau'n edrych yn Aberhonddu? Fedra fo ddim bod yn sicr, rhaid i fo fynd i weld dros efo hun. Mi aeth i Gaerfyrddin ym mis Gorffennaf 1822 i roi proc i'r swyddogion yno, ac ar ei ffordd adra, mi alwodd yn Aberhonddu, a mi gafodd ei blesio efo'r hyn daru o ffeindio yno. Beirniad y farddoniaeth fydda Iolo Morgannwg, Gwallter Mechain a John Hughes. Tai wedi digwydd gweld sylw deifio Iolo Morgannwg am ei gyd feirniad mewn llythyr at Gwallter Mechain, fallanad plesio fydda'r gair priodol. What demon of the bottomless pit appointed Mr. Hughes one of the judges? Ond pwyntaf o am hynny. Mis Awst 1827, oedd W.J. Rees yn Llanber Pont Steffan, pan gynhaliwr gwasanaeth cysegru capal y coleg. Ac oedd hi yno, i Llanybydder efo'r vicar, aros noson marchogaeth i Gaerfyrddin, dran oedd wthi a moria wedyn yn sgwennu adroddiadau o'r cysegru. Pregethu dwywaith ar y Sul yn Eglwys Pedr, a sylwi bod yna gynulleidfa helaethach na'r un arferau fo ei chael yn Sir Fesefer. Mhen wythnos, roedd o ar y ffordd eto, a mynd trwy Abertawe a Chastell Nedd i Ferthyr Tydfil, taith o 36 milltir. Yno, roedd o am alw ar Taliesin a Fiolo a'r gais i Forceri. I ofyn iddo fo edrach trwy law ysgrifau dad i weld be oedd eu cyflwr nhw a chynnig help i'w cyhoeddi nhw, os yn bosib. Efo Taliesin, mae fo'n agor cist ar ôl cist yn llawn o law ysgrifau Iolo yn blith draffrith. Oedd Taliesin yn ofni bod pobl wedi cael menthyg rhai o'r llaw ysgrifau, ond heb eu rhoi nhw'n ôl. A doedd o'n gwybod lle i holi amdanyn nhw. A mi edrychodd W.J. Rees druan syfrdan ar y gybolfa yma a gweld byddai'n cymryd misoedd i gael trefn yn nhw. Mi holodd am y llyfr cyfrinach y beirdd, a Taliesin i dweud y fod o wedi argraffu ar wahân i'r rhagymadroddion. Ond oedd o methu dod o hyd i'r rhagymadroddion yng nghanol y cawdl papura. Oedd dim amdani felly, ond i W.J. Rees sgwennu'r rhagair byr ei hun. Yn unol ag amcanion y Cymdeithasau Gymraeg i noddi awduron, roedd Eisteddfodau Taleithiol yn cyhoeddi'r rhestra o lyfrau. Naill ai rei newydd eu cyhoeddi neu oedd rhai ar fin yn ddangos, efo'r anogaeth i'r Steddfodwyr i prynu nhw. Ac yng Nghaerfyrddin, mi restrwyd 5 cyhoeddiad. Y cyntaf oedd Hanes Cymru gan Iolo Morgannwg. Mi lwyddodd Iolo i argyhoeddi aelodau'r pwyllgor fod gynno fo ymysg ei lawysgrifa ddigon o ddeunydd i wneud cyfrol o'r fath. Mae'n wir fod gynno fo fwriad i gyhoeddi Hanes Cymru mewn 6 cyfrol ac argraffwyd prospectus i'r perwyl yna. Ond pryd y lluniwyd y daflen sy'n ddirgelwch hollol. Mi benderfynodd pwyllgor dyfed gyflogi Taliesin a Fiolo i grynhoi'r deunydd yn un gyfrol, ac yn ffodus iawn iddyn nhw, mi basiwyd i dalu'r arian iddo fo, tra bydda fo wrth y gwaith penodedig hwnnw'n unig. Yr ail lyfr ar y rhestr oedd Cywydd y Teulu gan Dafydd Ionawr,
Oedd hwnnw eto heb ei gyhoeddi, ond oedd well gobaith i weld hwnnw a gweld gola dydd. Y trydydd llyfr oedd gweithiau Hugh Morris, roedd Walter Mechan wrth ei golygu, ac yn 1823 yr ymddangosodd y ddwy gyfrol gyda'r enw Eos Ceiriog. Yn bedwerydd, maen nhw'n tynnu sylw at a Welsh grammar Dr. J. David Rees, now publishing at Carmarthen. Gramateg Sean David Rees oedd hwn, a mi gyhoeddwyd o yn Lladin ym 1592. Dyn nhw ddim yn deud pwy oedd yn bwriadu i olygu a ddario ddim gael ei gyhoeddi. Ac yn olaf, enwyd y Cambria Britain, fel cyhoeddiad newydd oedd yn teilyngu 9 Eisteddfodwyr. Fel pob un o'r personiad Llengar, roedd gan W.J. Rees lyfrgell sylweddol, oedd o'n cynnwys llawysgrifan ogystal a llyfrau print. Mi nath gopïa o'r Gododdin pan oedd llawysgrif ym meddiant Theophilus Jones. Ac un o'r brif amcanion ymweliadau W.J. Rees yn blynyddol efo Llundain oedd pori yn y siopa llyfrau i ychwanegu at ei lyfrgell. Ym mis Tachwedd 1836, oedd W.J. Rees yn bresennol yng nghyfarfod blynyddol Cymdeithas Cymreigyddion y Fenni. Mae'n debyg mae canianawd ar ei wadd onno gan gwybod be fydda'n dŵad ger bron. A falla mae canianawd hefyd ddaru berswadio Taliesin a Biolo i ail gyhoeddi ysgrif ei dad, A Short Review of the Present State of Welsh Manuscripts, fel pamffled. Ac yn y cyfarfod blynyddol, trafodwyd ei gynnwys, a dyma'r os gychwyn i ffurfio mudiad pwysig. Ar gefn y pamffled, sgwennodd W.J. Rees y penderfyniad a ganlyn. A proposal was made by Mr. William Williams, Esquire, of Aberpergwm, seconded by Benjamin Hall of Llanover, Esquire, MP, that a society should be formed for the purpose of printing ancient Welsh manuscripts, after which a provisional committee was appointed. Roedd W.J. Rees yn aelod o'r pwyllgor, a rhwng hynny a 1837, pan sefydlwyd y Gymdeithas yn ffurfiol, mi gasglwyd enwa nifer dda o noddwyr, Brenin William y Pedwerydd ar ben y rhestr. Mi welwyd enw Rees ymysg aelodau'r pwyllgor gwaith, a William Rees Llanymddyfri oedd ei argraffu cynhyrchion y Gymdeithas. A mae fo'n deud yn y prospectus gan obeithio, we want a little puffing and publicity in the Welsh newspapers. O ystyried yr enwogion arestwyd fel gohebwyr a golygyddion i'r Gymdeithas, mae'n arwyddocaol mae W.J. Rees a olygodd y gyfrol gyntaf yn dangos sef Liber Llanymddyfri, llyfr teilo o The Ancient Register of the Cathedral Church of Llandaff. 1840, mae hyn, ac erbyn hynny oedd y Brenin William di marw, ond mi gytunodd y Frenhines Victoria i fod yn brif noddwr yn ei le, a'i henw hi, sy ar dudalen mlaen y gyfrol. Y mis Mawrth 1839, mi sgwennodd William Rees at Taliesin a Biolo. The Liber Llanymddyfri is not yet in the press. It was only last week that the transcriber sent a portion of the work to my brother, and he will take some time in editing and translating it. Ei frawd oedd Rees, a fu o farw mis ymwrth y mis Mai canlynol fel y glwson ni. A fo felly oedd i olygu'r gwaith, ond ar ei W.J. Rees ddim crybwyll hyn yn ei argraffiad o. Mi aeth W.J. Rees ati yn gydwybodol i baratoi argraffiad teilwg o Liber Llanymddyfri. Mi argraffwyd dros 400 tudalen o'r gwaith, a oedd effall yr holl istau i sgwennu yn dechrau deud arno fo. I suffered from lumbago in the spring, so that when I sat down, I could not get up without great difficulty and pain. I attributed it to cold and prolonged sedentary employment, the transcribing of matter for a volume of upwards of 600 pages, requiring close application. Roedd yr ail gyfrol a olygodd W.J. Rees i'r Gymdeithas eto yn waith oedd wedi ddechrau gan Rees, sef The Lives of the Cambro-British Saints. Ac oedd yn yr hagair, roedd W.J. Rees yn gobeithio byddai'r llyfr would form an appropriate sequel to the essay of the late Professor Rees on the Welsh Saints. A wedi'r gyfrol ddwad o'r wasg ar ddiwedd y flwyddyn 1840,
Mi gafodd W.J. Rees weld hen lawysgrif o iddo Iolo Morgannwg, oedd yn gopio un arall nad oedd o'n gwybod dim byd amdani. It appears to me to refer either to the Llanymddyfri manuscript or to some transcript therefrom. Had I seen it sooner, I should have referred to it in the preface. Ro mi gafodd y gyfrol groeso yn y wasg. Erbyn hyn, mae'r argraffiad wedi cael ei ddisodli gan waith ysgolheigion mwy diweddar, ddaru fanteisio ac yn y medru fanteisio ar gynorthwy arbenigwyr mewn gwahanol lyfrgelloedd. Braidd yn ddialw amdano ydy sylw dirmygus J. Gwenogryn Evans yn yr Hagair i argraffiad 1893 o'r testun, a fynta'n gorffan trwy ddiolch i'w gydweithwyr yn llyfrgell bodlu am ddehongli darlleniadau amheus. If there is safety in a multitude of counsels, this book ought to be preeminently safe. Sut bysai arno fo tybad, sa fo'n gweithio ar ei ben ei hun mewn ficerdy anghysbell a dyled swyddau eglwysig yn galw. Wrth ddarllen llythyrau W.J. Rees, da ni'n cael yn atgoffa dro ar ôl tro, mae person a deon gwlad cydwybodol oedd o. Yn gymysg am materion llenyddol a eisteddfodol, mae o'n traethu yn ei lythyrau am drefniadau eglwysig, ymweld â phlwyfi, cynnal cyfarfodydd clerigol a phwysigrwydd gwasanaethau gweddus a rheolaidd ar y Sul. Mi brysuro ymlaen. Yn aml iawn, mae o'n cwyno bod ei ddyled swydda ar Sul yn dreth arno fo, a wedi iddo fo fod ar daith hir neu mewn cyfarfodydd eisteddfodol. Fel deon gwlad, mi ros W.J. Rees lawer o'i amser i feddwl i drefnu cyfarfodydd clerigol. Roedd hi'n hawdd iawn i berson fflwy gwledig a neb bron yn y gymdogaeth i'w helpu ac i gael gynnal ymgom ddeallus efo. Hawdd iawn i rywun felly, ddisgyn i gyflwr o feogi neu syrthni meddyliol a rhoid ei amser i weithgaredd seciwlar. Yn Sir Wasgarog, rhyw 7 neu 8 fydda'n dŵad at ei gilydd i gyfarfodydd clerigol unwaith y mis a weithiau bob deufis. Oedd teithio'n anodd ar diwyddgarw. Ond mi luniodd W.J. Rees reola ar gyfer y cyfarfodydd, a roedd o am ei bob aelod i arwyddo, neb i fod yn absennol am reswm da. Mi fydd W.J. Rees farw ar y 9 o Ionawr 1855 o ganlyniad i stroc, a mi claddwyd o yn mynwad Casgob. Oedd o'n 5 mlwydd oed ac yn rheithor y plwy ers 1816. Ar y goflech, maen nhw'n nodi iddo fod yn ynad heddwch yn Sir Henffordd, a mae'r frawddeg ola yn cydnabod ei lafur dros y Gymraeg. He was a very distinguished member of a band of patriotic Welsh scholars who associated with Bishop Burgess of St. David's in the revival of the Welsh National Eisteddfod and promoting the study of Welsh literature. Gwyn neu fyd. Trychwantodd i oes 2 fudiad dylanwadol yn yr eglwys. Yn ei flynyddoedd cynnar, roedd Hywel Harris, Daniel Rowland a William Williams yn dal yn byw, a'r 2 ola yn dal yn weithgar hefyd. Yn ei flynyddoedd ola, mi welodd dylanwad mudiad Rhydychen ar yr eglwys, a clerigwyr ifanc o Gymru fath Anicander ac Abithel yn gwneud deunydd helaeth o'r wasg eglwysig Cymraeg. Doedd Rees ddim yn cael ei gyfri efo'r personiad methodus, ac yn sicr doedd o ddim yn un o'r tractariaid. Ond eto, pryn y medrar cyntaf i gyhyddo o esgeuluso i eglwys neu braidd, na'r ail o esgeuluso i fywyd ysbrydol. Roedd yn cynnal dyletswydd nos a boran i gartra, a roedd ei synwyr dyletswydd o yn ddiarhebol. When public business interfere, I deem it my duty to forgo individual comfort, meddai, yn un o'i lythyrau. Byw heb lawer o gysuron i gyfoeswyr mwy bydol, nath o, yn ei reithordy gwledig. Yn ei ieuenctid, nifer o feirdd a thelenorion yn cwarfod mewn tafarna oedd o'r Eisteddfodau, yn cael coddisrwydd trwy'r almanacia. Yn ei oes o, ac yn rhannol trwy ymroddiad o, mi ddatblygodd yr Eisteddfod yn gynulliad mawreddog
o dan nawdd yr eglwys ac yn denu coeddusrwydd trwy'r papurau newydd a'r cylchgrona. I nod mawr o felyn i forceri oedd gweld cyhoeddi hen lenyddiaeth Cymru ac at hynny y gweithiodd o tan ddiwedd ei oes. Mi oroesodd WJ Rees lawer o'i gydweithwyr i forceri Gwallt Bechain, Carnu Anawg, Bardd Alaw, William Owen a'r Ysgol Burgess. Ac bod ysgolheigion diweddar wedi canolbwyntio ar ddiffyg cynhyrchion y gwir hyn, mae rhaid rhoi clod iddyn nhw am ei ymroddiad a'i sêl mawr dros gymleictod yr eglwys, pam oedd hynny'n destun gwawd a dirmig yn aml iawn. Diolch. Diolch yn fawr, Meg. Diolch yn fawr iawn i chi am gyflwyniad dysgedig tu hwnt. Gymaint harwen i borfa anghyfarwydd yn rhaid. Dyn ni ddiolchgar iawn i chi. A nid teulu anghofiedig ddylai'r risiaid fod. Ti'n o'r llwyr. Wel, pleser o'r mwyaf nota yw cael cyflwyno ein hael siaradydd y bore yma. Mae Densil Morgan, yr Athro Densil Morgan, yn frodor o Dreforys, Cwm Tawe, cafodd ei addysg ym Mhrifysgol Bangor a Phrifysgol Rhydychen. Bu'n athro diwinyddiaeth ym Mangor o 2005 hyd 2010, ac yn athro diwinyddiaeth ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant Llanbed o 2010 ymlaen. Bellach mae'n athro emeritus yno, ac yn weinidog hefyd ar gylch Eglwysi Bedyddedig Gogledd Teifi. Cyhoeddodd yn helaeth ar grefydd a diwinyddiaeth yn Cymru ac ar fywyd a gwaith Calbat, y diwynydd mawr o'r Swistir. Ymddangosodd gyfrol gyntaf i astudiaeth y ddwy gyfrol Theologia Cambrensis yn 2018 a'r ail, The Long 19th Century, ym mis Medi 2021. Heddi bydd Densil yn trafod gwaith Edward Morgan, Syston a John Owen, Thrussington. Croeso mawr, Densil. Diolch yn fawr, Hywel, a diolch yn fawr i Meg hefyd am yn goleuo ni a mewn papur ardderchog wir de. Dwi wedi paratoi gormod. Mae Sean Aled wedi cael y sgript, dwi'n ymddihiro i Sean yn awr o ran y cyfieithu, achos dwi'n mynd i orfod hepgor cryn dipyn o'r un dwi wedi paratoi a neidio te. Ymddihiriadau am hynny, dwi'n mynd i hepgor y rhagymadrodd a mynd yn syth at y ddau ffigwr byddwn ni'n sôn amdanyn nhw. Felly yn gyntaf, Edward Morgan, a'i ddyddiadau ef oedd 1783 hyd at 1869. Cynnyrch Methodistiaeth Morganwg oedd Edward Morgan. Yn frodyr o'r Pîl, ychydig filltiroedd i'r gogledd o Borthcawl, ac ychydig filltiroedd hefyd y tu hwnt i ffin orllewinol y Fro, mi oedd yn fab i Dafydd ac Alice Morgan tu Tynglwst, sydd erbyn hyn yn fferm laeth lwyddiannus iawn. Y 7yd o fis Tachwedd 1783 oedd dyddiad i fedydd gan y curad lleol. Yn eglwyswyr yn ôl i proffes, mi oedd y rhieni hefyd yn aelodau o Seiat y Pîl, un o seiadau mwyaf ffyniannus Morganwg, ac yn drwm yn nyled i harweinydd William Thomas T. Draw, un o droedigion Hywel Harris ac un o gynghorwyr blaenaf y sir. I knew him from my boyhood, meddai, yn ei gofiant i Richard Bassett Trigolwyn. Had had the privilege when 14 years of age, mi oedd hynny yn 1797, of being received into the society by him. An old man aged 80 was received the same night. Our old venerable father, William Thomas, made this observation then. This is a remarkable thing. A boy 14 years of age and an old man aged 80 years received into the house of God together. Oh, let us pray for them. I hope, medde Morgan, I hope the old patriarch's prayer was heard for us. Ac yntau yn byw yn y Pîl, mi oedd i mewn i gylch dylanwad David Jones, rheithor Llangan,
un o arweinwyr pennaf y mudiad Methodistaidd